Mangiqale kodwa masibulele Thixo ngokuba ethe wasithwala kule ndlela ibinde kangaka ngakumbi uqalela kulente kuzojoba iPasika. Simbonge simbulele bathe nale mina namhlanje wayenza yabanhle kangohlobo ngalo. Saphuma ngolhlobo siphume ngalo kuza enkonzweni yakhe. Yolonto zathi xa ndihlaya apha ndicela xa ndihlayo ngama ndike kabuyisa inzalo. Sithathe ka-5 ukwenza sithathe inhliziyo zethu siziphakamisele kulowo basidalayo. Xa ndihlala bayivesi yokuqala because umama ukuthula nguye namhlanje ozathi asiqhubele le nkonzo. Yi-celebrate ithi namhlanje Mama Thule. Mama Thule celebrate namhlanje. Kwaye umshayeli wethu namhlanje ngudoctor uma utata wethu akazi ukuza bethi omnye ukuthi utata uba uyathaza akazi ukusumayela kodwa uza kwenza omnye siyavana kuloqala ecacisa nje ngelizwi likaThixo. Mandibulele kuqala kumfundisi othe wasinike ithuba sizele iministers kuba zibathini masiqhubele inkonzo eMartins. Sibulele kakhona nakumagosa ngoba ethe akhona kule ndawo siyakhahlela kumagosa. Sikhahlele kwayari yethu namhlanje ezakubangela le nkonzo ibe phezulu kakhulu. Sikhola khahlele abantu bonke abablenda ngakumbi St. Vincent wami noSt. Barnabas okwecala lami. Kuni nonke abakhoyo kule ndawo namkelekile kule nkonzo yeMartins. So izaba nezinto mhlawumbe ezingaqhelekanga kwabanye abantu. Mhlawumbe kwabanye abantu iziqhele bayazazi iMartins. So antele ukuthi ke mhlawumbe singabhatyaza ke pha kwezindawo ezimbalwana kuba kaloku ni sekuqhelwe ukuba kwenzeke ngolhlobo. Kodwa ndicela lokuba niyaaccommodate nonke ningene ngamxelomnye kule nkonzo yeMartins. Enkosi icela elacela ukuphakamisa inhliziyo. Inkosi mama. Ivesi nje yokuqala lokugqibela. Ukubeka phambi kwakhe iimfuneko zehlabathi. Sicele uxolo lwezono zethu nokufuna ubabalo lwakhe ukuze ngonyana wakhe uYesu Kristu sibe nokuzinikela enkonzweni yakhe. Le yimini eyenzileyo inkosi. Nkosi ivula imilomo yethu ukuze silibonge igama lakho. Uzukuyise nakunyana nakumoya oyingcwele. Kwavela kunjalo kusenjalo namhla. Kuhlala kunjalo kunaphakade. Amen. Ngubani inkosi. Hallelujah. Hallelujah. Page 43. Zani siculele inkosi. Yizani situlele inkosi. Sithobele kwimiwano. Kuti
Sizivume izono zethu senze njalo siguqile. Itulo 207, hymn 207, first and the last two verses. 207. uThixo ngamandla onke makabe nenceba kuthi asixolele izono zethu asigcine ebomini obungunaphakade ngoYesu Kristu inkosi yethu amen. Ndiyakubulela Nkosi ngenhliziyo yami yonke ngasese phakathi kwabathembekileyo nasekuhleni Umsebenzi wayo
sokuqala sibhaliwe ku-Isaya isahluko sama-43 ukuqala kwisahluko sesi-8 ukuyokuma kwisahluko sesi-13. Ukuhlawulelwa kukaSirayeli nokuthunywa kwakhe. Khupha abantu abazimfama benamehlo nabazizithulu benendlebe, nonke zinhlanga buthelanani ndawonye, zihlangane izizwe. Ngubani na kuni onokukuxela oko? Mabasivise izinto zangaphambili, abamise amangqina abo, bagwetele. Mabeve abantu bathi yinyaniso, ningamangqina am, utsho uYehova. Nina ningumkhonzi wam endimnulileyo, ukuze nazi nikholwe ndim, niqonde ukuba ndim. Phambi kwam akubunjwanga Thixo, nasemva kwam akuyi kubakho namnye. Mna ndinguYehova, akukho msindisi ingendim. Mna ndixelile, ndasindisa, ndabonisa, kungekho Thixo wumbi kuni. Ningamangqina am, utsho uYehova, ukuba ndinguThixo. Unanamhla ndinguye, akukho unokuhlangula esandleni sam. Ndisebenza. Ngubani na onokukubuyisa oko umva? Siphela apho isifundo. Mayibongwe uNkosi uThixo kaSirayeli, ngokuba ibavelele yabakhulula ngentlawulelo abantu bayo. Phakamisela ukholo losindiso endlini kaDavide uNkosi wakho. Njengoko yathethayo ngomlomo wabangcwele ababengabaprofeti bayo kwasephakadeni, usindiso lokusisindisa ezintabeni zethu nasesandleni sabo bonke abo basithiyayo. Isifungo eyasifungela uAbraham ubawo wethu sokusinika ukuba sithi sihlangulwe esandleni senjaba zethu, sihlangulwe esandleni senjaba zethu, Sikhonze singenakoyika nokungcwele nokulungisa ngehloniphayo yonke imihlambi yethu. Nawe mntwana uyakubizwa ngokuba unguprofethi wosenyangweni, kuba uyakuhamba phambi kobuso benkosi ulungise iindlela zayo, ukuze banike abantu bayo ukwaziwa usindiso noxolelo lwezono zabo. ngenxa yenceba yemfesane yoThixo wethu othe ngaye wasivela umso wasenyangeni, ukuba ukhanye kwabo bahleliyo lomnyameni nasezonzini lokufa, nokuba uzingenise inyawo zethu endleleni yoxolo. uzukubuyise nakunyana nakumoya oyingcwele. Wavela kunjalo kusenjalo namhla, ohlala kunjalo kunaphakade. Isifundo sesibini. Isifundo kwincwadi yokuqala yompostile uPetros, isahluko sesibini, ukuqala kwisahlukwana sesibini. 1 Peter chapter 2 siqala kuverse 2. Njengamakholwa asezintsana langavelelani ubisi olungalungwanga, ndixela ilizwi likaThixo eliya kunikhulisa nide nisindiswe. Kaloku senibungqamle ububele benkosi, njengoko nezibhalo zisitsho kakade. Yizani enkosini, kaloku yona ililitye eliphilayo eladelwayo ngabantu. Kambe ke lichongiwe, laye lixabisekile kuThixo. Yizani kaloku nani nibe ngamatye okwakha indlu kamoya,
khona ukuze nibe ngababingeleli abanyulu bokwenza amadini kamoya amkelekileyo kuThixo ngenxa kaYesu Kristu. Kaloku izibhalo zithi ndikhethe ilitye elixabisekileyo, lilitye lesiseko endilibeka eZiyoni. Nabani na ozinikelayo kuye akayi kudana. Kunini nabazinikeleyo eli litye lixabisekile, kodwa kwabo bangakholwayo kanye elo litye balidelayo abaphi, sukela balelona libalulekileyo lesiseko. Lona lilitye elikhubekisayo, ulwalwa olutyibilikisayo. Kaloku bayaqhubeka kuba bengalithobeli ilizwi. Phofu ke bamiselwe loo nto kakade. Kambe ke nina niluhlanga olukhethekileyo, ababingeleli basebhodwe, isizwe esinyulu, imilowo yakaThixo. uThixo unikhethele ukuze nivakalise isidima nesihomo sakhe. Kaloku wanibiza nisemnyameni, wanizisa ekukhanyeni okumangalisayo. Ngoku nilusapho lukaThixo, nanikade ningelulo. Benikade nikude nenceba yakhe, kodwa ngoku niyifumene. Sicela apho sesini. UnguThixo siyakubonga, uyiNkosi siyakuvuma, unguBawo okunabakade, yonke intando iqula wena, kuwe zonke ingelosi nawo onke amandla
Sifumane umthandazo wenkosi noma singawucula. Yambesa abapristi bakho ngokulungisa. Nkosi yenza indlela zakho zaziwe ehlabathini. Siphe uxolo ngexesha lethu Nkosi. Thixo, dala phakathi kwethu inhliziyo ehlambukileyo. Siwele siye pha kuMthandazo 29. Sitsho sonke, Thixo mbangi yoxolo nomthandi wemvisiswano. Ukwazi wena ubomi obunaphakade. Kukhonza wena inkululeko efezekileyo. Sikhusele thina zicaka zakho kulo lonke uhlaselo lweentshaba zethu. Ukuze sithemba ukhuselo lwakho
singawoyiki amandla entsha ngoYesu Kristu inkosi yethu. Siye napha kumthandazo 30 sonke. Thixo waphakade ongubawo ekungamandla akho esadalwayo ukwangothando lwakho esakhululwayo sikhokele usomeleze ngomoya wakho ukuze sizinikele enkonzweni yakho zesiphilele ukukuthanda nokuthandana ngaleli ngoYesu Kristu inkosi yethu. Sifumane iculo lentshumayelo. Culo 220. Ndithanda uzidisiwa ngokuba ungumhlobo wenzela wandenzela uxolo
iphikana ifumanayo ngoku ndithe xa ndijonga phaa kule nkonzo mthandazo wakusasa phaa kwirubric u-33 no-34 uthi u-33 umthandazo wakusasa uyaphela apha and then u-34 uthi xa ikhona intshumayelo ilandela apho. That means isenokungabikho ikhona iphaya kwirubric. Mandinibulise namhlanje, ndibulise kubashumayeli, ndibulise kwi-servers, ikwayara, oomama be-MU, amagosa, i-AWF, amadodana. Ndikhangelani baboni ngoba bajonga ngoba bajonga uSt Agnes, ndibulise abakhi noba ipresident andiyiboni kodwa nonke ndiyambulisa ngelihle egama lenkosi. Amen. Andizukuba mde ndingazube ndibalisa uba yancinca apha yankupha okanye beqalephi kwase kwathini, kodwa siza kwabelana nje ngala mazwi alapha ebesiwafunda sonke efundwa apha phakathi phambi kwethu. Umuntu angazuba eyilanda emva abe ne-context okanye athini nje ukujonga la mazwi ebesiwanikwa apha phakathi kwethu. Inkonzo ndiza kutsho ndithi izifundo umuntu mhlawumbe bezijongile njengomntu wonke ekulindele uba wenze njalo xa yenkonzo ingakha zijonge izifundo zaloo mini. Ufumanisa ke ngoku uye mhlawumbe ujonge izifundo zenkonzo yomthendeleko. Inkonzo ingabi ngomthendeleko, ithathe lemo ithathileyo, nayo inazo izifundo zaloo mini. Siza kwabelana ke ngezo zifundo. Yona inkonzo ingexesha esilaziyo sonke. Icawe yokuqala le eyandulela iPasika, ukuvuka kukaKristu ekufeni. Esithi xa singena sithetha sonke sithi sithethe egameni loyisene lonyana nomoya ongcwele. Amen. Oko kuthetha sikutsho sinebhongo siqinisekile ngoba uKristu uye wafa, uKristu ubuye wavuka. uKristu usoyisele eyona nto siyoyika sonke, ukufa. Kodwa uKristu ukoyisile ukufa. Ukuba nyani ke ngenene singabalandeli bakhe uKristu, nathi fanele sibe siyazazi into yoba sinalo uloyiso ekufeni ngokumanyana noKristu. Esasifundo sokuqala kule yam iBhayibhile sifundeka ngolu hlobo. Ithi phaya yiza nabo bantu bangaboniyo benamehlo. Uze nabo bangaphulaphuliyo benendlebe. Mna ke apha andizukungena ekungabonini kwabantu benamehlo. Amehlo kuye kwathi xa kuthethe ngamehlo enyama, kuthethe nangamehlo omphefumlo. Ingulowo nalowo umntu uyazazela ukuba uphi na apho yena, uba ingaba uyabona na okanye akaboni na. Neendlebe ezo uba kuthiwa abaphulaphuli kodwa benendlebe. Andizuzilanda iinkonzo enowazazingena apha, I think from 1955 uba ndiphazana. Oko kushunyayelwa, kuthethwa into enye, kuba inye into ethethwayo nguKristu osemnqamlezweni, nguKristu owasifelayo, nguKristu owasifela ukuze kuxolelwe izono zethu. Ukuba from 1955 wawaphola kude kube ngoku, nguwe ozaziyo uba uphi na neendlebe zakho. Kodwa into endizawuhlala kuyo endifuna ukuyitsho phaa, kuthiwa yiza nabo bantu. Kukubizwa kuthiwa yiza nabo. Nokuba ube zange uve kodwa kusavulelekile kusithiwa yiza nabo. Kanti nakwesi sesibini isifundo sikaPetros,
pha andizohlala pha kuthiwa njengamakholwa asezintsana langezelelani ubisi olunganxengwanga ndixela ilizwi likaThixo eliya kunikhulisa ukuze nisindiswe. Nanso into ebefamba siyayilangazelela lilizwi likaThixo eliya kusikhulisa ukuze sisindiswe. Ukusindiswa kwethu, that would mean ukubethelelwa nokuvuka kukaKristu will not be in vain, because eyona nto wayifuna ukuba sithini sisinde. Ukuze ke sibe siyasinda kufuneka sithini silangazelele ilizwi likaThixo. Ilizwi likaThixo silifunda sazi ngalo maxa onke, silifunda phantse imihla yonke, kodwa mandime apho but ihambe ithi laa nto kaloku selibungcamle ububele benkosi njengoko nezibhalo zisitsho kakade. Ivesi elandelayo nayo ithi yizani enkosini. U-Isaya phaya ebesithi yiza nabo bantu. UPetros apha nangoku uyatsho uthini? Uthi yizani enkosini. So eyona nto mna ndiyibonayo kule nkonzo kukubizwa kwethu sibizelwa enkosini. Masiye enkosini, masize enkosini. Kaloku yona ililitye eliphilayo eladelwayo ngabantu, kambe ke lichongiwe laye lixabisekile kuThixo. Because uba siza enkosini uKristu uyinto yonke kuThixo. Uyatsho nabakho namnye uyayo kuThixo engayi ngaye. So okokwethu thina uba masithini masibambelele sisondele enkosini. Siyabizwa kuye lacawe namhlanje kuthiwa yizani enkosini. Phaa kwezi zifundo zanamhlanje kwi-Eucharist, I think ivangeli ithetha ngoThomas othandabuzayo. Ithethe ngaphambili ngobungqina babafundi nochulumanco kwabo bakholwayo bengabonanga ze babe bayakwazi ukuthini uba ngabangqina. Apha kwezi zanamhlanje izifundo zibini, njengoba kuthiwa yizani enkosini, kuthiwa yizani kaloku nani nibe ngamatye okwakha indlu kamoya. Asibizwa nje sibizelwa enkosini, kodwa sibizelwa into masibe ngamatye okwakha indlu kamoya. Ubukho bethu phambi kwenkosi, ubukho bethu enkonzweni makube lulutho makwakhe kukhulise. Utsho no-Isaya phaya kwesi sifundo uthi ke nina ningamangqina am utsho undikhoyo. Apha ndidibaza nesaa sifundo phaya kwesiya se-Eucharist, but apha uthi u-Isaya ke nina ningamangqina am. Apha uPetros uthi masibe ngamatye okwakha indlu kamoya. Awunawukwakha ungelongqina okanye ungakholwa kule nto uyakhayo. So obu bungqina singamangqina njani thina kaYehova? Sakwakha njani le ndlu kamoya? Ingaba ukwenza kwethu, ukuthetha kwethu kuyamngqina na uYehova? Ingaba izenzo zethu ziyakubonakalisa na ubungqina bukaYehova thina siyamngqina uYehova? You know, inzima because singabantu siphila emhlabeni. Ingaba kuloo ndawo ukuyo emsebenzini, esikolweni, ekuhlaleni, bayakwazi na abantu ukukubona ngendlela owenza ngayo bengabonanga unxibile usiya ecaweni uthini, kodwa babona lo umntu ngumntu olandela undikhoyo, ngumntu izenzo zakhe nokwenza kwakhe kukhokhelwa nguThixo. Ingaba iyenzeka naloo nto kuthi ekuhlaleni okanye
kwezo ndawo sikuzo. Kuba uba iyenzeka loo nto sawuba ngokwenene singamanqina kaYehova, siyamngqina uThixo ngokwenza nangokuthetha kwethu. Xa ndizawuyeka kukutsho nje uba uYehova uyasikhumbuza. You know, kwezi ze-Eucharistia sifundo nakulo mthandazo ukhoyo apha kulectionary, ubonakalisa ubukho bukaThixo nanini nanini. Uthi apha ku-Isaya kwesi sifundo sanamhlanje, kooThixo bazo nguwuphi owayixelayo le nto yenzekayo namhlanje? Wasazisa nangezinto ezenzeke mandulo. Ewe mazize nawazo amangqina. Apha uThixo ubonakalisa ubunganga bakhe, ukubakho kwakhe ekuqaleni kwehlabathi kude kuyephi esiphelweni. Nakwezaa zifundo ikhona indawo ethi ndingu-alpha ndingu-omega, usisiqalo nesiphelo. Nalapha ku-Isaya kubonakalisa uba ezi zinto zenzekayo wayezixelile and zisezawuhlala zikhona. Okwethu thina kwesi siqalo nesiphelo sikaThixo senza ntoni apha phakathi kwesi siqalo nesi siphelo? Okokwethu ukuhlala sibambelele enkosini, sinqanelwe ilizwi likaThixo maxa onke, ze konke osikwenzayo kukhokhelwe nguKristu. Sibe kanjalo singamanqina ngokwenene yoba uKristu efile nje, uKristu evukele nje, uvukele thina siyakuthi chu, sithi ngcembe emanyatheleni akhe. Oku makusanele. Page 62 sayithetha sonke singamenzi u-82. Makubekho umbongo nembeko nombulelo nosuko ngaphezu kwesinokuthetha nangaphezu kwesinokugqitha kuwe Trinity ongcwele osukileyo isenyana moya zinikwa zingilosi zonke ngabantu bonke zizindaba zonke usele phakathi nasemaphakathini Thixo ngamandla onke siyakuvuma siyakubuka kodwa ukulunga kwakho senza sibone
Amen, amen, amen. Sigcine Nkosi kasihlelile, usikhusele kasileleyo, ukuze kasihleliwe sibe nokulingana kwesizwe nakasileleyo sibe noxolo. Amen. Baba Nkosi mayibe nani. Sahlukane ngoxolo. Ikulo 129. 129.